Ағбандағы ӱгретчілер узун кӧдірҷең институты Хакасиядағы ӱгретчілернің август айдағы чыылиинда пӱӱлгі ӱгредіг чылына наа пӧгіннер турғызылғаннар. Хакасияның ӱгредіг министрі Лариса Гимазутинаның чооғынаң, национальный проектче ол-пу сағыстарны толдырарға 1 миллиардча ахча пирілер. Сағамғы туста ӱгредіг пірігістерінде олғаннарға чахсы ӱгренерге прай оңдайлар кирілчелер. Пӱӱл сентябрь айда Ағбанда 1000 орыннығ школа тимге сых парар. Ағаа хоза пылтыр пӱдіріліп пастаан алты учреждениені пӱӱл тоос саларлар. 2024 чылға читіре кӧп пӧгін турғызылған. Аның хоостыра піс сигіс проектте араласчабыс, Российская Федерация хоостыра, мында республикада. Аның хоостыра пістің школаларда аймах пасха оборудование кірер, аймах пасха, ниме, ол кванториум тіпчебіс, андағ кірер, центр, чайаачы олғаннарның тоғынҷаң 20 чылда піс азабыс андағ учреждение. Чон палазын чахсы ӱгретчеткен улусты пу кӱн алынҷа таныхтааннар. Хакасияның істеніс поғдархазы медальнаң сыйыхтатхан Хара Тастағы техникумның устағҷызы Людмила Шаркова. Ӱс кізее Хакасияның аарластығ ӱгретчізі ат пирілген. Тӧрт ӱгретчі правительствоның аарластығ пічиин алған. Ӱгредіг проектче школалар тӧрт аймах кӧстегҷе тоғынарлар. Ӱгредігі кирек ниме-ноолар наҷылал парарлар. Полған на ӱгредіг пособиені, полған на учебникті оцифровка кирерге кирек. Оцифровка кир салзабыс, прай, ниме, пістің тіл хаҷан даа халар, хал халар, мының мындар тилідер. Пӱӱнгі кӱндегі андағ, ниме, чӧптер пирілче Россия Федерацияның. Цифровой школа, цифровой, ниме, учебниктер, цифра чуртасха матап кирче. Хакас тілін ӱгренерінде пӱӱл алызығ кирілче. Ол ӧӧнінде іҷе-пабаларға тиилче. Алызығлар хоостыра пӱӱн іҷе-пабалар пӧкчелер. Ӱгренер пала пос тіліне алай ӱгренмес. Ол пічік пазарға кирек, школа килчетсе, пастағы классха килчетсе, или наа ӱгредіг организация килчетсе. Хайда пазарға кирек, пала аның пос тіліне ӱгренер алай ӱгренмес. Конференцияның ӧӧн чардығы соонаң тоғыс 10 аймах пӧлікте узарадылған. Ӱгретчілер пӱӱлгі ӱгредіг чылына кирілчеткен наа оңдайларнаң танызып алғаннар.